mwa nthawi zonse tili nawo bambo William Kumwembe amene atithandize kusanthula nkhani zimene tabwera nazo lero. Tiulandireni wawo. Tithokoze. Muoneka kuti muchita bwino ngakhale zolembera mukupezeka ndi makala onse mpaka na cha green cholembera. Muchita bwino kwambiri. Ndikumbukira kale lija ukamalemba notes. Umakhala ndi zolembera mitundu itatu kapena 4. Mitu ya notes ulembere chi ulembera profila ndi pamakhala ma subheadings mitu ing'ono ulembera sechi ndeno bodeyo malembera cha blue kapena black mzimu wa ku primary sudachitothawiratu yayi chabwino takondwera kwambiri. Nkhani imene timafuna tiyambe kukambirana lero ndi nkhani yokhuza mitengo ya chimanga. Tidafufuza pawiri patatu maka mizinda ya mdziko muno tikumva kuti chimangachi chikunkani chikwera mtengo. Kumene chiuchipa kwambiri ndi kumpoto kumene chiumapezeka 8,000 mpaka na 10,000 kwacha. Kulilongwe chikupezeka 9,000 mpaka na 10,500 11,000. Kuno kumwera ndi mpaka na kuti chafika 14,000 akuti 280 kwacha pa kilogramu amene timafunsawo amatiuza choncho. Koma kukwera kwa mitengo kumeneku kwakhala kukupitirira kuyambira mwezi wa Mei. Ndiye kuti miyezi 5 tsopano mitengo ikungokwera. Tiyambirepo nena kuti zimenezi zikutanthauzanji. Tiyambire kunena kuti sikuti mchachilendo kwenikweni kuno ku Malawi tikamalowa miyezi imene tupitayi mitengo ya chimanga kumasuntha kumakwera. Ndimanena mobwereza kuti chuma cha dziko la Malawi chimayendera season kapena chimayendera nyengo yake osati weather yayi koma season. Pamakhala nthawi ina imene timanena kuti chuma cha dziko chikukhala ngati chikusongola kuyambira cha mu April mpaka cha mu September. Chifukwa chimene chuma cha dziko chimakhalira ngati chikuyenda bwino chimakhala chifukwa chonena kuti imakhala nthawi yokolola. Timakhala kuti takolola zakumunda chifukwa tibwereze pano kunena kuti chuma cha dziko la Malawi chimadalira ulimi kwambiri. Tikamati msanamira kapena backbone ndi ulimi. Ntchito za ulimi zimakhalapo pafupifupi anthu 80 mwa 100 aliwonse. Ambiri of course amakhala ma subsistence farmers kapena kuti alimi ang'onoang'ono. Komano ntchito zonse za ulimi tikaona bwinobwino zimapereka danga kwa anthu ochulukirapo siyanitsa ndi ma sectors ena a economy. Komanso input kuchokera ku ntchito za ulimi kupita ku economy yonse. Ngakhale mzaka zapitazi yakhale kuchepa komabe idakali yokwererapo kusiyanitsa ndi ma sectors ena amene ndi amathandizira chuma cha dziko la Malawi kupita patsogolo. So miyezi ya April mpaka September timakhala kuti takolola chimanga chimene timadzitama nacho kuti nchakudya chathu. Tili nacho munkhokwe kapena matumba mmene timakhalanso kunena kuti fodya ndi mbewu zina zimene they are commercial crops takololanso tikugulitsa. So ndi nthawi imeneyi imene timakhala ngati chuma chathu chikutani chikupitako patsogolo. Koma chaka chino kunali mayiwawaye sikuti zinachita kukhala ngati kuti zinthu zayenda bwinobwino. So it's a seasonal kind of economy. Tikamachoka September, October, November, December, January, February timakhala kuti tikuyambano Chingereza amati lean period. Zonse za kumunda zija tagulitsa ndalama zake tabweretsa tajera chifukwa kuno kwambiri ndalama tikuliranso kuti tipeze zina. Ifati timakhala kuti tikufuna tiyitanitse katundu pano tukamba za fertilizer kuno kusitipanga fertilizer. Tinene chilungamo paka pano kulibe kampani yopanga fertilizer kumalawi kuno. So timakhala kuti tikuyitanitsa kuchokera m'mayiko akunja. So akabwera fertilizer uja timakhala kuti tikugwiritsa ntchito ndalama zakunja. So kupatula fertilizer pali zinthu zina zimene timachita import. Nthawi imene timachita import zinthu zambiri ndinowe kuchokera September kumapeto October kumapita ku nthawi ya zaulimi kuti tikonzekere ulimi wa chaka chimene chikubwerachi. So zimachitika kawiri nzonena kuti chifukwa chonena kuti supply ikuchitika depleted. Demand ili constant. Chifukwa ngati tikunena kuti takolola matumba 30 sikuti potha miyezi 5 akhala 30. Tinakolola mu April. Ndiye pofika September sikuti akhale 30 ya. Depending ndi size ya banja mwina panonso ena ali 20. Anaja akale 10. So tikamafika nthawi ngati ino timakhala kuti mlingo wa chimanga uja watsika.
mlingo wa chimanga ukatsika anthu ofuna chimanga mlingo wawo uli chimodzimodzi ndiye kuti anthu amakhala kuti ambano pakala tufuna chimanga ife tufuna chimanga chimachitika nchani chimakhudza mitengo ya chimanga pa msika ndi kawiri mudzaona kuti kamapita kumene tupitako mpaka January zimafika powawitsa mitengo imambokhala kuti kutani ikukwera. So kwa ineyo it's about the seasonality of the economy ndi mmene economy yakhala ikuyendera chifukwa choti tinayika njanji tinachitoyika njanji kuti economy yathu imayenda mmene ndiye imangozunguliranso siphonyamo ayi imayenda mmene momwe ikati yaphonya ndiye kuti mwina yazondoka kwambiri pakabwera covid ndi zina zoterozo komano ifo choti fe tinavomerezana kwathu kuno kuti tikati tadya ndi chimanga tikati economy yathu iyende miyezi 3 kapena 4 kwinako zizisova zokha so pamene tili pano kuti mitengo ya chimanga ikukwera mwina munadzanena za another important aspect ya kusiyana mitengo mzigawo. Munapereka chitsanzo cha ku chigawo cha kumpoto chigawo cha pakati ndi chigawo cha kumwera. Titha kuyangana ma factors awirinso mwina pa nkhani imeneyo. Number 1 capacity kuti amalima chimanga chochuluka bwanji mzigawo zimenezo. Number 2 tithoyangana chiwerengero cha anthu kuti anthu ali pangati mchigawo chimenecho. Muona kuti tikasiyanitsa zigawo zitatu zimenezi ku central region kumene amakhanga amalima chimanga chochuluka chifukwa chimapanga feed even the other regions. Pamene ku southern region mbewu zambiri zimene amalima ndi ngati tinandolo ndi zina zoterozo chimanga chimakhalapo chocheperapo. Ku central ku northern region kuli mbewu zina chimanga chimakhala chocheperapo komano population ndiyo cheperaponso. So muona kuti tikabweretsa context ya ma variables amene wao ndimene ikuchititsanso kuti pakhale what I would call disparities pakakweredwe ka mitengo ya chimanga based on regions. Chimene chikudetsa nkhawa kwambiri ndi kumene tiulowerako munena kuti tsopano tiulowa lean period chizungu chake muutero kuti pano nkhani ndikuganiza kumunda tikasose tikagulule munda. Tsopano mtengo wa chimanga ukamakwera chonchi pano tisanalowe mundamo musanayambenso kufuna zina zoti tilowesemo pofika December ndiye mitengo ifika pati. Tiyembekezere kuti mitengo ya chimanga ipitira kukwera koma sikuti ingakwere at a supersonic speed. Ndikuchita qualify this statement in the context kuti chaka chinochi posiyanitsa ndi chaka chatha if figures from the agricultural ministry is anything to go by talima chimanga chochulukirapo kusiyana ndi chaka chatha. So which means ngati tili ndi chochulukirapo volume yo itothandizira kupanga contain pressure pamsikapo. So mitengo ipitira kukwera because it's a trend. It's a seasonal dynamic. Komano kukwera kwake mwina siuti uchitokhala ngati kwaliwiro konena kuti at a supersonic speed koma tiyembekezere kuti going forward December, January, February pamene timakhala pa peak yakakweredwe ka mitengo ya chimanga. So chimanga chipitira kukwera manena kuti maderena 8000 kwacha imene 50 kg bag 50 kumpoto kumene which is the lowest as we speak. Mwina amagula 10,000 on average. Mwina ndithoyerekeza my estimate could be it could not go beyond 12,000. Unlike last year ndikukumbukira last year same time timathogula chimanga mwina 15,000. Cholembera chichikubaya chisiyeni gaiva. So we could do sometimes buy chimanga mwina 15,000 kwacha ngati side 15,000 mwina 14.5 or thereabouts. So muona kuti tikayangana bwino mitengo ya chimangayo ikhale ikukwererabe koma singafike mwina pa mlingo wa 15,000 mmene zidalili mwina the previous year or the other years. Mmene mukunenamu tikamakamba nkhani ya chimanga timakambanso nkhani ya fertilizer ndi zinthu zoyendera limodzi. Tisanapitirire ndi munakamba zoti padakali pano kumalawi kuno tilibe kampani yopanga fertilizer chimenenso ndi chiphinjo kwambiri. Koma dzuloli a president amakatsegulira Malawi Fertilizer Company kumene azisakaniza ndithu. Tiyembekezere kuti zibweresa kusintha kwina kwake. To an extent yes. Chifukwa zitanthauza kuti mwina kaitanitsidwe kama component iwo kasiyane ndi mwina kaitanitsidwe ka
fertilizer as a complete package. Mwina akabwera ochulukirapo ma volume ochuluka nkusakaniza kuno kwathu zitha kuthandizirapo kamtengo kukumverera. Koma sikuti zingachite kuseva the purpose of having a whole plant home. Chifukwa tikati tisiyanitse bwinobwino titakhala ndi kampani yo ndigwitsa ntchito chichewa ichi kumphika fertilizer ngati amaphika kuti tikuphika konkuno fertilizayo ndi zosiyana ndi kunena kuti tikuyitanitsa ma component nkuwaphatikiza chifukwa timakhala kuti tayitanitsa mwina zinthu zimene zakungidwa kale komweko ifeyo tangoyitanitsa nkuziphatikiza nzosiyana nkuti process yoseija ifeyo tachita ndi ifeyo. So yes, to a certain extent zithandizire depending ndi ma volumes as well zithandizire kuti mwina mitengo ya fertilizer itsikirepo. Koma to compare with a scenario whereby as a country tinali ndi an actual plant yokonza fertilizer from where go mpaka kumapeto ndikuona ngati mwina that would have been the very best, or that should be the very best solution to our problem ya cost of fertilizer. Chifukwa chimodzi chimene chimakuza mitengo ya katundu ngati amene timayitanitsa kunja si mtengo wake kunjako komano kawiri imakhala mtengo udzafikire kuno chifukwa pali ma transport pamenepo pali ma insurance pamenepo ndi zina zambiri. So muona kuti mutha kumgula katundu yemweyo mochipirapo kunjako koma kuti ayende pa nyanja ndi akayenda akafike ku Nakala kapena ku Beire ndi achoke kumeneko ayendeno pa msewu nkudzafika kuno ku Malawi kapena ku Lilongwe tinene choncho. Muona kuti cost ya kuchoka pa Beira kapena pa Nakala udzafika ku Lilongwe mwina itokhala equal or slightly above the actual cost of the commodity. Chifukwa chonena kuti our mode of transport is expensive. Timagwiritsa ntchito kwambiri msewu. Ndi mukaona bwinobwino ntchito za misewu kapena za mtengatenga tikasiyanitsa bwinobwino ntchito zoyendetsa katundu kudzera pa msewu nzodulirapo kusiyanitsa ndi mwina other facilities ngati railway system. So kuno ku Malawi ifa choti tudalira kwambiri msewu timafinyika timapwetekeka kufika ponena kuti mtengo oyendetsera katundu choko mene kobwera kuno ukuposa mtengo ogulira nde munene zimenezo mafuta akukwera. That's another scenario imene mwina tinga yangani bwinobwino. That's an example. Chifukwa mukaona bwinobwino mtengo wa mafuta kuti kunjako utokhala pano pa mwina 600 tiyelekeze petrol 616 kwacha komano kunoku kufika pa 1.1 or thereabouts times 2 which is almost. So muona kuti the other cost we are catering for transportation kuti abwere kuno. The other cost we are catering for malevies. Chifukwa pamakhala malevies osiyana kuti tigule mafuta. So muona kuti zina zimene zimatikhudza kuno ku Malawi in as far as importing is concerned is not the actual price on the international scenes. Zina zimakhala beyond exogenous shocks, zimakhala internal. Zofunika kuti titazipanga rectify ngati dziko titakonza apa ndi apo until we fix those things mpamene tingayambe nokumaona kuti zinthu zina zikhangati mitengo yake itokhala yotani yotsikirapo. Sitinganene kuti tizamba oyenga mafuta kuno ku Malawi mwina zitivuta kunena choncho bajana ngasamati aliko kuntunda uko mwina zitengera kuti titani kuti tiyambe kwa amati aliko koma ndikokanganiraso enaso amati kwawo muona kuti pali zinthu zina zimene we might not have control over mwachitsanzo volatility ya prices on the international market. Tupereka chitsanzo cha fertilizer. Ngati fertilizer mitengo yake ikukwera pa msika kunjako, we have no control over that as a country. Koma we have control over how we can ferry fertilizer into the country. Ngati tikuona kuti kuitanisa fertilizer kudzera pa msewu nkodula. Ndiye kuti we should start thinking other ways. Two options. Number one, having a production plant home. Until we have a production plant home, then we beat my costs in ounce. Chifukwa jonena kuti focus yathu idzakhala pa production costs, which should be in my assumption minimal than the other side of the equation. Kupatula hapo tiyangane transportation in the short term. Ngati tikuyitanitsabe fertilizer nkumayendabe matraki nkumagwiritsabe ntchito mafuta kuti afike kunoku
it will remain expensive. Fertilizer adzakhalabe odula chifukwa chonena kuti tikudalira means imene ndiyodula panali kafukufuku posa chidwa pakuti transport cost kuno Malawi ndiyodula kusiyana ndi ma neighboring countries. Komanso tikayisiyanitsa ndi other modalities ngati pa nyanja kapena pa stima ya pamtunda imene it's somewhat relatively cheaper than kuyendetsa pa msewu. So mona zinthu ngati zimene zimatikhudza kwambiri mitengo ya katundu amene timamuyitanitsa kubwera kuno ku Malawi. Another important thing imene mwina tingafune kuyiyang'ana mozama ndi nkhani ya volatility ya kwacha. Chifukwa ndalama ya kwacha yakhala yuluza mphamvu kwa nthawi yayitali. Chimene chimachititsa ndalama ya kwacha kuti iluze mphamvu nchinthu cha straightforward. Timakhala kuti anthu amene afuna dola ngochuluka kusiyana ndi dola imene ilipoyo. So ngati dola ilipo yochepa kusiyana ndi anthu amene akuyifuna zimapangitsa kunena kuti mtengo wake utani ukhale ngati wakwera. Ndi kuti kwinako ndalama ya kwacha kutani ikugwa mphamvu. Zimenezi zimabwera ifwa chonena kuti number 1 timakonda zinthu zakunja kuti zibwere kuno. Number 2 timakanika kupanga produce zoti tingagulitse. So first step would be let's rework the base. Production versus consumption. Tikapanga rework that base, then itaona kuti would give a weight kwa ndalama ya kwacha than the current situation whereby mwakamune na inumulemba so ma newspaper mbuti for 9 months now it has been going up. Kumangoluza value, kumangoluza 100 megawatts. Imene city kwanira aswani yake efe. Now how could a manufacturing plant be planted which would demand, because nimacheza ndiwe na dzula ndi yeah palitu ena anafuna kuti ayambe ntchito za migodi kunoko koma mangofuna mwina ka extra 200 megawatts kamene extra kuti azatenga iwo kuti ntchito zawo za migodi zizitheka koma chifukwa chonena kuti tilibe china chiyonse chinatheka, feasibility study whatever you call it zinatheka koma one limiting factor ndionena kuti magetsi opalibe. So ndi nkhani zimene zoti tiyambe kuyang'ana ngati dziko because sectors zimapanga intertwine because all sectors feed into each other of the economy. Because tiyangane, for example, we are talking of agriculture. Siningakambe za effective agriculture production without an effective energy base. So tiyambe kuyang'ana no energy sector. Ngati dziko, what have we done to ensure that we propel growth in the energy sector? Ngati sitina chili chonse ndekuti zitivuta kuti tipange attract even foreign direct investment, or even if it's not foreign direct investment, even if it's a local investor who would want to invest heavily in a plant imene idzafuna heavy machinery to run on energy. So ngati dziko, we have to start doing things differently. What have we done to ensure kunena kuti tipange grow capacity yophika magetsi okwanira ngati dziko? Tangolankhula kapena tachitapo kanthu? Ngati sitikuchitapo kanthu, then it's difficult kunena kuti tipange solve the agriculture sector puzzle without solving the energy sector puzzle. Now, an extension, we'll talk of market. What have we done to ensure kunena kuti tikhale ndi sustainable market? Chifukwa titopanga produces impozo. Ndeti dzanena kuti ayi machine atuwa afuna adzipanga produce more volumes than Malawi can consume. That means we would have to identify a market beyond Malawi. Because if we are to run that machine for argument purposes, to run it up to capacity, they would tipange produce fertilizer ambiri oposa tiri pankhani ya chimanga yomweyi mwanena kunena kuti malipoti kapena manambala amene amatipasa akunduna wa zaulimi akuti chaka chino takolola chimanga chochuluka. Tinakolola chimanga chochuluka. Nthawi ndi nthawi tikamakamba za chuma cha dziko lathu timanena kuti timasamira kwambiri ku chimanga chifukwa ndi chakudya chatonse, ndi chakudya chimene timawerengera kwambiri tikati tiwerenge zinthu zimene zimafunika pa munthu. Tsopano chaka chino chioneka kuti ngakhale takolola zambiri tavutikabe ndithu, ikonomiyo sikuyenda ndithu mbali zonse. Chifukwa chani? Chifukwa olotitati kukuchitika msonkhano ku Blantyre wa umene ukutsogozedwa ndi UN Economic Commission for Africa, apanga ripoti kumene koloyang'ana mmene nkhani za ulimi ziyendera,
akunena kuti koma vuto ndiloti alimi sapeza ndalama zokuzira ntchito zawo. Ulimi wa mpinda mati chani chola nsana ndi umene wachuluka kwa munthu zaka 33 koma msana wapindika kale. Akuti zimenezo tivomerezane for 2 years now kuyambira 2019 covid yatikhudza yakhudza mmene zinthu zimayendera. Takanika kuchita business sikuno kokha ku Malawi komanso even dziko lonse lapansi takanika kuchita business mmene timachitira. Chifukwa cha chimenecho zakhudza kwambiri mwina zinthu zambiri zimene zidakapititsa patsogolo chuma. Kupatula pamenepo vuto lina lalikulu lonena kuti chuma chathu ngati dziko tinachika mbox. Tinachika mbox kapena mbotolo mwina mawabu nakhala mino chuma chathu chili mbotolo tinachika mbotolo. So timapanga option yonena kuti tizipanga revolve mbotolo limeneyo sitinachike kuti tizipanga float freely. So because of that zimakhudza kwambiri mmene timayendera pesi yathu ngati dziko. Why am I saying this? Let me contextualize. Mwakamba za issue ya chimanga. Kuno ku Malawi timanena kuti tikati chuma chaenda ndi kuti kuli chimanga. Ngati kuli chimanga chuma sichinaende. Now tikunena kuti kuli ma forces amene they are beyond us. Chimangacho chilipo ndithu. Koma muona kuti chifukwa chonena kuti timapisi timene timadalira beyond chimanga takhudzidwa. So muona kuti pamene tili pa state yonena kuti we can't move, we can't progress. Chifukwa chonena kuti ma forces amene they are beyond our control are piling pressure on us. Now the argument would remain kuti why can't we unbox the economy? Titsegule bokosi lija tisiye economy idzienda bwinobwino. Osati kunena kuti poti ifeyo ndife akatswiri zaka 65 plus takhati kulima chimanga then basi chidwi chathu chikhale pamenepo. Tiye tilime chimangacho koma tikutani kunena kuti chimangachi pamene tuchilima chikhale ndi value. Ngati chilibe value then palibe chifukwa cholimira chimanga. So we would have to say kodi tikulima chimanga chonena kuti titha kudya tikadya nkupeza so msika kunjako umene tikapeza ndalama kuti tikafuna kugula timajekete tikakwanitsa kugula bwinobwino. So muona kuti komatu chisanzo cha majekete chi kuti ni makhando yanga na yanuyo malimbana nacho ni makhando yanga na yanuyo nanga ndia imene ndia ndandika nali yalipiri yeah osateka. So muona kuti zinthu ngati zimenezo zimene zatikhudza kwambiri ngati dziko tikukanika kupanga zinthu zimene tidatita zipititsa kunjako zitho tibweretsera change. So the moment we start saying kuti okay chimanga tikuona kuti tukwanitsa kulima koma tiye tipange commercialize production of maize to ensure kunena kuti tikamalima chimangacho tidzipezako ndalama tisamangodya. Amapangira to feed chimangacho mwechi kulima farm ku South Africa kuti amafuna feed. So chimanga we can say okay we are targeting the South African market for a certain portion of our maize output. Nekuti tipanga target some commercial farmers kuti inuyo chidwi chanu while the rest are producing for consumption inuyo chidwi chanu is for export market. Nekuti we have to pamper in support to those commercial farmers, create an enabling environment to ensure kunena kuti okay by end of the season tikha kuti chakudya tili nacho but at the same time situkuyangana fodya yekha to bring forex tikuyangana so even other crops or other commodities zimene mwina kwa ine zingatithandizire kuti tichimasule chifukwa chuma chathu our economy chili munsinga chichawo chabwino chimenecho mwalo wa m'Baibulo mukatero ndimaudziwa tichimasule chuma chathu mu msinga zimene zamangika. Ndimanena mobwereza kuti ngati tifuna chuma chipite patsogolo tiyambire kumene timadziwa kale ntchito za ulimi timazidziwa kale takhala tikuchita for some time tiyambire kumene kuti okay izi timazidziwa kale koma ndi ziti zimene tachita mosayenera zimene zatipangitsa tikhale pa mlingo omwewo. Heavy dependence on maize timakamba nthawi zonse kunena okay allocation ya ku agriculture sector for example the whole budget 50% we are committing to one crop. It's a gamble. Ndipo mwandunikira bwino pamenepo chimanga tukambachi mtengo umene wakwera olopano tunena kuti pansika chafika 280 kwacha pa kilogram. So ya chaka chino anafika 500 pa kilogram. So tuuchedwa ndi 250 pamene kuli mwayi oti uli masoya uja ndi ukagula chimanga ndi usalaso ndalama zambiri mbiri. Chifukwa olomuta timuone cost of production soya ndi chimanga. Chimanga is labor intensive. Chimanga chimafuna zinthu zambiri kulekana ndi soya. Even ma fertilizer tukamba chimanga chimafuna fertilizer ochuluka
amene value yake njochuluka kusiyana ndi mwina zipangizo zimene zimafunika kulima soya koma output or revenue kusiyanitsa chimanga ndi soya mchaka chino chokha mwina tisayangane zaka zonse chifukwa zimachita variate nthawi chaka chino ndi zikusiyana ndi 300 kwacha per kilogram zimene zikutipatsa chithunzithunzi kunena kuti why can't we broaden the scope tikamachita maprogramu a ntchito za ulimi aja timanena kuti we are continuing with this program why can't we broaden the scope chifukwa what remains puzzling ndi option yonena kuti we commit voluminous amount of money into one crop so assuming god forbid chaka chimenecho mvula yachita njomba ndiye kuti all those resources have gone down the drain chifukwa kuno timadalira mvula sitinakonze madamu aja takhati wakamba zaka 10 aja sitinakonze ulo imodzi mwina inu munduuza ngati ilipo pena paka unless it's for a commercial farmer but as a country we haven't done such so if we are faced with weather related shocks in that particular season ndekuti ndalama zonse zimene tayikamo zija zapita amati zapita m'madzi ngakhale kulibe mvulayo koma zapita m'madzi ndekuti talephera kupeza value for money so kawiri timakhala kuti tikuchita business as usual sitiwerengera kuti kodi ndalama izizi tikuyika umuzi what's the value ena akuti zimenezo ndi zimene zikukwisa mabungwe ndi maiko amene amatithandiza akuti tikuyika ndalama kwambiri kumbali imene yokha amatero anthu unofficially kuti ayi paliso mbali ina imene amadandaula mabungwe amene amatithandiza kuti ayi tukhanga tili obsessed ndi mbali imodzi komano my argument has always been okay fine we take your advice but if we want to find a solution to our problems let's observe the problem ourselves ngati tukanika kuliona vutolo ziti olata alalikira chotani zitivuta kuti tiyambe chifukwa kwa ifeyo si vuto so the moment you and I start seeing it as a problem is the moment we start discussing it as a problem and attempt to find a solution ndizikufunsani funso limene nthawi ndi nthawi kolingana ndi mmene tikuyendera mu nyengo ya lero kuti kutsogoloko tiyang'ane chuma chonse chuma cha dziko la Malawi sitigwa ngati dziko chifukwa akunenanso kuti ndalama yakunja imene timasunga ikunkaniro wapansi inatheratu noti kutha kufika pa zero koma inatsika ndithu kufika mpaka napoti tikhoza kuitana katundu mwezi umodzi kokha tinakatenga ndalama ija ku IMF SDR ya kwera ndithu kena kuti tayambaso kudyapo ikutsika si kubwerera koma tikamamva zimenezi tisaope sitigwa ngati dziko ndimanena moselewula ndinenebe moselewula momwemo zimakhala ngati kuno ku Malawi tinalipanga vuto kulipanga manufacture vuto licha nkupanga develop adapting methods nkumakhalano mu vutolo ndi vuto lalikulu kuno ku Malawi kulivomera vuto kuti ifeyo ndi moyo wathu ndi timakhala chonchi chifukwa zomwe tukambazi amangazi takhala tukamba zaka 10 even ifeyo kulibeko akatswiri akhalaswa ukamba izizi zaka 20-30 zapitazo when some of us were just an idea we are still discussing them taziona mukawerenga maripoti osiyana-siyana izizi takhala tikuziona maripoti osiyana-siyana anakumana kumangochi ndiye atakumana anakambirana zotere koma zimaoneka ngati kuti timakhala comfortable ndi mavuto amene tili nawo so mwina tinachita switch on survival mode ngati dziko tili pa survival mode kuti ifeyo tizikhala apa njivake tumoni mukapasa anthu amati choncho komano chichewa kulimawa maneno tipakadafunda padachiwitsa galu chabwino so muona kuti if we are still at this level and then we do nothing about it tidzajiwa as an economy ngokhala pomwepo kuti pakutentherabe ndithu bola pompa inu nyumba igo ai bola pompa because of that kind of mentality tidzafika tsiku lina ine nimaopa kuti tsiku lina tikapandopanga zinthu moyenera tidzafika tsiku lina lonena kuti ku Malawi kuja ati kulibe economy if at all there is that kind of thinking ku Malawi kuja economy kulibeko ndikukumbukira nthawi ina munapereka chisanzo kuti
kuli Longwe mbali ya uku kuli 47 mbali ya uku kuli Mtandire zikazavuta anthu azangochoka uku kuti ukatenga zinthu edu zidzakhala zagulu komano it's a scenario that we can avoid and there is no better day to avoid that than today because if we start doing ine ndimakhulupirira onena kuti recovery might take time but still more can be attained so what is the most important factor is starting. If we don't start, we will not get to the level of recovery. And beyond recovery, we have to create an environment ya sustainable growth. Last week, timacheza ndi Ajawezi, ndi timapatsana chitsanzo cha China. Dziko la China, not so long from now, mbuyo, lidali limodzi mwa maiko saukitsitsa. Koma China made a decision to say, okay, if we want to elevate from this level to a certain level. Generation imene inapanga decision imene yoyo pano tukamba pano kulibeko. There is a new generation. The new generation, they are reaping the fruits of a decision that was made by a generation behind them. That's the option we have to take. Some of us might not be there after 2063. But as a generation, we have to make a decision. We have to say, okay, we are taking this position, we are taking this stance for the sake of this country, beyond my existence. Until we reach that level, that's when we can say we are going towards the right direction as a country. Kuma tiga situation ya China mene munenera nde iganipo ni mavoti nangasi kuno ife te kuno chimativuta si mavoti tipangeza fetereza kuti mavoti ayende so pano kumene kuja kulibe tu mavoti nzomwe manena kuti tikuyenera ngati dziko much as economics and politics are cousins tikuyenera to draw a proper line chativuta so chimene chocho as a country we fail to draw a line between politics and economics so zimachita nena kuti tizichita fuse what could have been an economical decision is being made by a politician whose interests is political in nature. Now there is no way we can move a mile until we draw a proper line to say nkhani za chuma izizi tiyendizendetse ngati nkhani za chuma. Let's sober up. Let's be realistic and honest to ourselves. Nkhani izizi za ndale izizi tiyenika kwana nthawi yoti tikathamange kunse kuti zakathamanga koma in the interim let's focus on tiwale zonsezo. But what do we do as a country? We thought there would be anything different, but what we do as a country is the moment the winner is announced by Chisanko, the next day it's a campaign period. Who does that on earth? Chisanko chachitika lero mawa there is a whole system in place. What happens? Another election would have to come in 5 years later. But a day that Chisanko yachitika a winner has been announced, the next day we start campaigning. Mwina timapangisa ndi anthu ufeka pena anthu ondani mesa both ifeyo otsogolera ifeyo watsatira afe tonse tili mu equation imodzi palibe amene tinganene kuti is a sacred one in this context otsogolera ndi otsogoleredwa onse they are in the same equation aliyense ali ndi role imene amapanga play so ifeyo chativuta nchonena kuti we have honestly failed to draw a line between ndale ndi chuma the moment we draw a line then we would move towards the right direction as a country. Kunena kwanu mmene tuyenderamu tifika pokugwa ndithu until something is done kufikira china chitachitika ayi tuthokozeni kwambiri bambo kumwembe mwayisanthula bwino kwambiri imeneyo ine mzimu amandiyankhula mmene amakuyankhulira ninu kuti tsiku lina ndithu tsiku lina ayi mudzatumikira mtundu ine ndimanena somubweza kuti ngobwino kumva maitanidwe pali mawa maneno pamene mapo usachoka kuyembekezera Yehova so chifukwa tu ngakhale m'Baibulo muja muli ena amene amamva maitanidwe ndi ndikumathawa kuchita suppress kumathawa kupita ku Ninive chisomba nkukame kuthawa chisomba ndikummeza ndikumbwezera kuti iwe ugwira ntchito apa basi ayi koma amati ose olindira pa Yehova adzauluka ndi mapiko angana chomba nkhanga so always wait upon the Lord. Okay ayi koma tuyembekezera tsiku limene muzatengeso mphamvu zoti muuluke ngati chomba nkhanga ukumukutumikira nkhani za chuma ayi chabwino takuthokozani kwambiri awa ndi bambo William Kumwembe ndi mmodzi wa akonzi a nkhani kuno ku Times iwowa amachita nkhani zokhuza chuma cha dziko
komanso malonda ndi amene timabwera nawo pano lachitatu linali lonse kuti atithandize kuwunikira nkhani zimenezo. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Pre-Mother's Day Gospel Concert yafika zikuchitika ku Times Entertainment Studio lachinayi pa 14 October 2021 kuyambira 6 koloko madzulo mpaka 8 koloko madzulo. Pa tsikuli kuzakhala oyimba nyimbo zauzimu monga chiko